فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Premie pwin pou nou leson azordi, se seki nou lir dan namaz Esha, se Soura Ankabut. Soura Ankabut. Mo pa pou explik Soura Ankabut, mo pa pou fer tafsir seki nou lir dan soura, me selman ena enn sel ayat Koran ladan ki li kapav rezim enn tipe seki nou pe traverse dan nou pei, dan nou lavi, akoz sa tes ki Allah pe donn nou la. Allah dir, "أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون." Eski bann dimoun pe panse kan zot dir zot amenn iman, zot pa pou gagn tes? Alor nou bizin konpran ki nou pou gagn tes. Pa posib pa gagn tes. Gagn tes, "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين." "وبلوناهم," dan Soura A'raf, "بالحسنات والسيئات." Nou pou gagn tes avek kiksoz dibien osi. Setadir, enn dimoun, par exanp, li gagn boukou rizk, li enn tes. E li kapav osi gagn malad, li kapav perdi dan so biznes, kouma enn tes. Pou rezim sa premie pwin dan nou leson azordi la, se ki nou pou gagn tes. Pa posib pa pou gagn tes, pa existe. Tir sa dan latet ki pa pou gagn tes. Alor, Allah inn fini poz kestion dan Koran pou fer nou pran konsians, "أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون." Eski bann dimoun pe panse, kan zot pe dir zot amenn iman, zot pa pou gagn tes? Alor, sa inn fini mete dan Koran. Alor, kone ki nou pou gagn tes, sa se premie pwin. Deziem pwin, kelkefwa, dan enn leson, kapav ena enn konesans ki servi mwa pou mo gagn Jannah, oubien pou elwagn mwa avek Jahannam. Kapav enn ti konesans ki mo ekoute, li servi mwa par lord Allah, pou mwa, mo sov momem avek dife lanfer ek mo fami, oubien mo fer par lord Allah avek sa aksion la, sa leson la, so enn benefis ki mwa ek mo fami gagn Jannah. Sa kler? Alor, sa li oblize pous enn dimoun pou ki li aprann so din. Si li pa aprann so din, savedir Shaitan li kapav amiz sa dimoun la dan fason ki li oule, omoman pena konesans. Si nou analiz bann fami ki ena destriksion, zanfan, tifi, garson, se enn lakaz ki pena konesans. E si ena konesans, pa'nn met an pratik. Pa posib ki ena konesans dan lakaz. Savedir, kan pe dir konesans, mo pa pe dir misie la inn vini pou ekout enn kozri, non, nou pe dir ki pran konesans, savedir ena kaye, ena plim, pe aprann zot din, mama pe aprann din, zanfan pe aprann din ansam. Pa kan papa inn vinn aprann din dan masjid, mama pe fer letour dan mall. Non. Ouswa mama inn al pran leson dan lazourne, misie li pa gagn letan pran leson ditou. Oubien mama avek papa pe pran leson, pe koz pran leson la. Ekout sa kozri la, li enn form de pran leson. Selman sirtou ki nou ena nou plim, al-qalam, allama bil-qalam, Allah inn ansegn avek laplim. E deziem, ki kan mama avek papa pe pran leson, zanfan li, li pe amize deor. Pa posib. Me kouma pou fer sa? Kouma pou arive ki nou kominote pou sorti dan sitiasion ki ete, eksepte par aprann, nimero 1. Nimero 2, met an pratik. Nimero 3, partaz seki nou aprann. E nimero 4, se pran lapasians, bann reperkision ki nou pou gagne omoman ki nou pou transmet mesaz Koran avek Sunna. Dan nou leson de Mousa alayhi salam, bann frer, nou'nn ariv dan senario pli inportan dan sa leson la azordi. Ki kantite evennman inn traverse depi nou explike? Azordi se leson nimero 23. Dan 23 leson, se boukou evennman dan listwar de Mousa alayhi salam inn fini travers devan nou. Par exanp, dan soura, si mo dir zot konbien ayat inn arive, dan soura, par exanp, Araf, nou'nn ariv ayat 126. Dan soura Taha, nou'nn ariv ayat 73. Dan soura Shu'ara, nou'nn ariv ayat 51. Sa kantite ayat la inn traverse, setadir nou finn travers a plizier senario plizier evennman dan listwar de Mousa alayhi salam. Leson azordi, samem senario ki pli inportan dan listwar de Mousa alayhi salam. Right? Mo nek fer zot rapel semenn pase ki nou'nn fer. Semenn pase, nou'nn trouv kouma Mousa, kouma Firaoun, limem li'nn donn invitasion bann dimoun pou vinn lezour, zot zour de fet, afin ki bann la asiste, ki zafer, sign ki Allah inn donn Mousa alayhi salam. Sela ki'nn fer sa dawa la, Firaoun. Subhanallah. Wa yamkuruna wa yamkurullah. Trouve, bann la fer zot plan, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer so plan. Pe konpran sa la? Alor, li, li pe fer so plan, li ki ete, li pou amenn dimoun pou get, koumadir, kouma so bann mazisien pou port viktwar lor Mousa alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala, so plan ki ete, twa Firaoun, invite, amenn dimoun, amenn mazisien, fer li zour Eid, sa randevou la inn prepare par Firaoun, alor met li zour Eid, koumsa pli boukou dimoun vini pou trouv ki pou arive. Sa se viktwar, e mo ti explik osi pou Ashabul Ukhdud, mo pa pou retourn ladan. Deziem zafer, nou trouv ki bann mazisien, zot inn koumans gagn enn ti zafer dan zot leker, zot. Enn ti zafer inn koumans tous zot leker, kan Mousa alayhi salam inn fer zot per, kapav pou gagn pinision Allah, zot pou gagn pinision Allah, si zot koz manti lor nom Allah. Ki apel koz manti. Kan Mousa alayhi salam pe dir bann mazisien, zot koz manti lor nom Allah, zot abiz dan mansonz lor nom Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, kan zot, zot kone, zot pe fer lamazi, e zot pou trouv mwa mo bann sign, zot kone ki se pa lamazi, zot kontign dir se lamazi. Sa se le mansonz ki bann mazisien pou koze. Kan zot gagn sa avertisman la de Mousa alayhi salam, ki'nn arive, zot koumans koz ant zot. E, to kone ki arive? Ki pou arive si, koumadir, vremem Mousa alayhi salam port viktwar lor nou, ki pou arive? Savedir sa osi inn arive dan sa evennman semenn pase. Trwaziem pwin nou ti aprann dan semenn pase, wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum. Bann la inn fini kone, inn gagn yakin. Allah pe dir, alinteryer zot nafs, zot inn gagn yakin ki sa se sign Allah subhanahu wa ta'ala. Kifer ki bann la pe refiz aksepte? Kifer? Ki zafer? Vedir? Takabour. Se takabour ki anpes zot. Selman takabour ki ete, takabour vedir denigre lezan, nimero 1. Nimero 2, takabour vedir rekonet laverite, refiz aksepte. Sa, sete parey kouma bann Quraysh Makka. Alor, bann la, zot nafs inn fini gagn sa yakin la, selman zot inn rezete. E osi, nou finn trouv kouma bann Firaoun inn dir ki si arive bann mazisien gagne, nou pou swiv zot. E nou finn trouv osi kouma bann mazisien, zot finn demann ki zot vinn pros avek Firaoun, e gagn bann loner, gagn bann larzan, e Firaoun inn promet zot. Sa se seki nou ti trouve dan leson semenn pase. Leson azordi, kouma mo finn dir bann frer, ki se, e bann frer ek bann ser ki lor live osi, se leson pli inportan azordi, e ena evennman pli inportan dan leson de Mousa alayhi salam. Right? Allah subhanahu wa ta'ala dir, nou'nn ariv ki kote la? Inn fini met sign la. Mousa alayhi salam, li lezour kot tou bann dimoun pe gete, e Mousa alayhi salam, li pe amenn so sign la deziem fwa, se pa lapremier fwa, lapremier fwa, kan li'nn vinn pou anons Firaoun ki mwa, Allah inn anvway mwa. Inni rasoulun min rabbil alamin. Haqiqun ala an la aqula ala Allahi illa al-haqq. Qad ji'tukum bi bayyinatin fa arsil ma'iya bani Israil. Kan li'nn dir ki mwa, mo'nn vinn avek bann sign, afin ki mo tir Bani Israil depi dan to lame. Right la. Kan li'nn fer sa, lerla mem li'nn montre so sign. Qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta minas sadiqin. Sa se lapremier fwa. Set fwa si, se pa le prezantasion de bann sign. La, se lakonfrontasion avek bann mazisien ki Firaoun inn donn invitasion pou vini. Kouma mo ti dir semenn pase, ena bann riwayat ki ena boukou, boukou mazisien ti vini. E sakenn inn vinn avek so lakord ek so baton. Kan inn ariv, qalu ya Mousa imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu al-mulqin. O Mousa alayhi salam, kisannla ki pou poz so baton avan? Qala alqu, mete zot avan. Met zot baton avan. Kan bann mazisien met zot baton, wastarhabuhum wa ja'u bi sihrin azim. Kan Mousa alayhi salam inn trouv sa, li'nn gagn per. Li'nn gagn per. Lerla mem ki mo ti explike semenn pase, ki de nos jours, dan levennman de korona, dan sa fitna, tes de korona, Nou finn trouv boukou dimoun inn aparet kouma khoutba zordi, tre kler, tre bien explike, kot bann dimoun, zot vini, zot pe koumans dir zot kamarad pena yakin lor Allah parski zot pe pran social distancing. Me sa kalite konpreansion, pa konpran bien ki pe arive e kouma bizin azir, se samem khoutba Sheikh Zubair azordi, li finn explik nou tre kler, tre bien klase, tre bien explike, e li zis dan so plas, kot li finn montre, e nou ti explike semenn pase nou osi, ki se pa sa ki pou montre ki sa ena yakin. Mwa, mo ti explike dan Fajar. Alor, si sa bann kalite dimoun ki napa ena konesans, avek kelke de bann alamat, de bann letandar ki nou mete lor nou, nou krwar ki nou fini konpran din e nou fini vinn bann moujahidin, nou fini vinn bann moukinin, nou fini gagn yakin lor Allah. Kan nou fer koumsa, me dan lepok Mousa, bann la ti pou dir Mousa, to per. Enn kou to'nn per kan to'nn sorti kot Mousa, kan to'nn sorti depi dan Lezip, kouma mo ti explike. Azordi, kan to'nn trouv serpan, to bien kone, bann la pe fer lamazi. E twa, to ena bann sign ki Allah inn donn twa. La osi to per, ti pou ena dimoun ti pou vinn lager ar Mousa alayhi salam. Par kont, se enn lafreyer natirel, enn dimoun pe asize, enn lera nek sot devan li, ki arive? Enn dimoun pe asize so lakaz, enn lera nek pas anba so soulie. Ki arive? Ena sanpion, pa sanpion la? Ena karate, pa karate, ena sipa pistole, oubien, non, tou dimoun pou sote, me enn zafer natir dan insan sa. Enn zafer ki Allah mete dan insan. Kan Mousa alayhi salam, li pe kone ki si li pe fer konfrontasion avek bann mazisien, li tre konn sa, parski ayat Koran nou finn explike, inn invit tou bann mazisien, afin ki pou ena le konfrontasion ant bann mazisien de Firaon e ant Mousa alayhi salam. Li kone se bann mazisien. Me li pa pe expect ki, kan bann la pou poz sa, sa pou vinn, sa pou paret ki se enn serpan. Dakor lor la? Ou sa, li ti deza konn sa? Non, li pa ti kone. Alor, ki'nn ariv li? فأوجس في نفسه خيفة, li finn gagn per. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, desann ayat Koran, قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى. O Mousa alayhi salam, pa bizin to gagn per, parski se twa ki pou port le viktwar. Parski led Allah subhanahu wa ta'ala avek twa. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا. Met seki ena dan to lame drwat anba, aster ki li gagn lord li pou li met anba, ki pou arive, li pou aval, li pou aval tou seki bann la pou mete, tou. E dan soura Araf, Allah subhanahu wa ta'ala dir, وأوحينا إلى موسى. Nou finn revel ver Mousa alayhi salam, inn gagn wahi, أن ألق عصاك, ki to poz to baton anba, فإذا هي تلقف ما يأفكون. Ala Mousa alayhi salam, so asa aval tou bann mazisien, zot bann asa ki zot ti mete par lamazi, e zot finn fer bann la gagn per, e يخيل إليهم. Ladan nou aprann enn zafer ki bann mazisien, zot pa'nn kapav transform le baton an serpan reelman. Allah inn montre nou ladan kouma mazisien travay. يخيل إليهم. Ki Allah dir dan Koran, ki li paret a bann ki pe gete, se enn serpan, me anverite se pa serpan. Savedir bann mazisien, zot travay, zot napena sa kapasite pou transform enn kreatir dan enn lot kreatir. Zot pena sa kapasite la, bann mazisien. Alor, ki'nn arive? Se يخيل إليهم, se pe fer, zot fer dan khayal, dan vizion ki, kouma dir, zot pe trouv ki ena bann serpan, an vre dir, se te pa serpan. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فألقاها فإذا هي تلقف وتبتلع ما يسحرون كذبا وباطلا. Alor, sa mansonz ki bann la inn prezante la, Allah subhanahu wa ta'ala donn revelasion a Mousa alayhi salam, poz to baton, li'nn aval tou. Ki arive lerla? Kan ariv sa, se tou dimoun pe regarde, ki pou arive? فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. Ki arive? Laviktwar, laverite, laverite, li port viktwar, laverite paret. Alor, laverite, li dominn lefoste. Laverite, li montre ki laverite gagn viktwar lor lafoste. فوقع الحق. Laverite paret. وبطل ما كانوا يعملون. Tou seki zot inn fer, inn vinn void, dan vid. Kler la? فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. Allah dir ki'nn arive, letan inn ariv sa evennman la, aster, ki'nn arive, فغلبوا, bann la inn perdi, kisannla inn perdi? Firaoun inn perdi. So bann advisor inn perdi. So bann nob inn perdi, e tou so bann mazisien osi inn perdi. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين, e bann la, Allah subhanahu wa ta'ala inn montre kouma zot inn tom dan bases, kouma zot inn perdi, kouma zot inn et dezonore par Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Sa se levennman kan Mousa alayhi salam inn port viktwar. Deziem levennman ki arive aster, وألقي السحرة ساجدين. Ki ariv bann mazisien? Allah dir, وألقي السحرة ساجدين. Bann mazisien tom dan sijda. Tom dan sijda ki ve dir, آمنا برب العالمين، رب موسى وهارون. Kan bann la tom dan sijda, montre ki zot inn soumet devan Rabbul Alamin. Pa devan Mousa alayhi salam, non. Pa devan Mousa alayhi salam. Zot pa pe fer sijda pou Mousa alayhi salam. رب موسى وهارون. Sa se enn presizion enorm dan Koran pou montre bann atba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bann swiver de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou travay se swiv bann anbiya alayhimus salam e non pa soumet a bann anbiya alayhimus salam oubien fer sijda pou bann anbiya alayhimus salam. Aster, imazine bann dimoun ki pe fer sijda pou enn dimoun ki inn mor dan kabar, ki so halat? Alor, seki arive lor social media, a sak fwa ki montre enn group dimoun pe fer sijda devan enn dimoun vivan, oubien pe fer sijda devan dimoun mor, premie zafer ki nou trouve, non, nou, nou pa dir fer sa, nou. Nou, nou anpes fer sa, nou. Me ki sa ledikasion ki inn amenn sa la? Nou bizin, bann oulama ki pe dir, pa nou ki dir bann dimoun fer sijda kot kabar, zot bizin fer enn hamla, zot bizin fer enn hamla, savedir fer enn kanpagn, amenn enn kanpagn, li wajib lor zot ki non, pa gagn drwa fer sijda, ni devan dimoun vivan. Mo'nn trouv enn YouTube, pe fer sijda devan dimoun vivan e li pe satisfe, li pa pe pous ditou. Inn deza arive, pe fer sijda de respe, mo kone se pa sijda de ibadat, sijda de respe, pe fer devan dimoun, dimoun la pe pous zot, li pa pe dakor. Me ena sertin dimoun ki pe fer sijda devan li, li pe satisfe, li pe kontan. Li korek, li pe feel happy, terib. Pe feel happy? Dimoun pe fer sijda pou ou, pe feel happy? Ou ti bizin aret tou travay, aret tou festival, koumans fer enn kozri zis lor sijda, fer zis pou Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Alor, a sak fwa ki bann video aparet lor le social media, kot montre ki bann dimoun pe fer sijda pou enn dimoun vivan oubien pou enn dimoun mor, hein, a sak fwa ki ena sa, alor, premie zafer, non, nou pa dir sa nou, zame nou dir sa nou. Me kan zame nou dir sa, fer enn kanpagn, fer tou dimoun konpran pa gagn drwa, al fer enn letour dan kabaristan, dan Bwa Marsan, dan Rister, dan Kasi, dan, mo pa konn kot bann kabaristan ki, savedir nou ena Bwa Marsan isi, nou ena Rister isi, nou ena, kouma apel sa, kot batri laba, dan Site laba, La Saline e osi Pailles, sink plas prinsipal. Nou al asize, al asize, al gete konbien mousalman pe vini, ki zot pe fer laba. Pa nek vini, nek dir a sak fwa ki, koumadir, enn video sorti, non, nou pa dir sa nou, nou pa fer ibadat pou bann dimoun mor nou, nou pa demann dwa avek dimoun mor nou. Me al gete. Lerla fer enn kanpagn, aret sa, be lerla fini, tou kiksoz aret anplas, tou dimoun fini kone, pa gagn drwa fer sijda. Ki li sijda de respe oubien sijda de ibadat devan enn lot kreatir apart Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Akoz sa kiksoz la, kan nou lir dan Koran, kan dir ki وألقي السحرة ساجدين, ki bann mazisien tom dan sijda. Inn fini dir dan sijda la. Me nou fini kone pou Allah, pa vre? Non. Non, Allah subhanahu wa ta'ala dir, وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين. رب موسى وهارون. Alor, pa zis Rabbul Alamin, ki li Mousa alayhi salam ki inn amenn sa sign la, parski kapav arive kan nou pe trouv mirak ki arive. Ki arive? Parski enn dimoun vini, trouv enn seni, nek aparet, dimoun la nek pran enn tapi, li kouver li, zot tou trouve li vid, apre li tir so kouvertir, nou trouv manze ladan. Ki arive? Ki arive? Ki pou arive? Dimoun la, li'nn marye, 19 an, li pa gagn zanfan. Lor 20em bann ane, li al per laval, gagn zanfan. Ki arive? Mousalman, mo pe dir la. Ki pou arive? Ki pou arive? Ki follow pou vini apre sa? Dimoun la, so garson pa pe marye, li fini, ena travay, ena lakaz, ena larzan, ena loto, pa pe travay. Li al Cassis, kan li retourne, pa kone kot li al, ki li al fer laba. Malin dir, al donn enn mannet. Li al donn enn mannet laba. Kan li donn sa mannet la, li, so zanfan marye. Ki pou arive? Kouma sa dimoun la pou reazir apre sa reisit ki li, li pe trouve, li gagn la? Ki pou arive? Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala ferm tou sa bann laport la. وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون, selwi ki amenn sa bann mirak la osi. Sa Kalimullah, selwi ki Allah inn koz avek li, li to Rab osi, Mousa alayhi salam, e Rab de to frer osi, Haroun, se sa Rab la ki nou amenn iman. Ki kalite presizion dan Koran? Eski sa kler? Right. Nou amenn iman. Ki vedir amenn iman aster? Ki zafer zot amenn iman? Zot gagn yakin e zot konfirme ki sa sign ki Mousa inn amene la, li sorti kot Rabbul Alamin, se sa ki zot pe dir. E kan dir Rabbul Alamin, savedir mazisien inn fini konpran kan dir Rabbul Alamin ki ete. Dir mwa kan dir Rabbul Alamin ki vedir? Ki ete? Ha? Khaliqul Alamin, Malikul Alamin, Raziqul Alamin, Muhyil Alamin, Mumit Alamin, Mudabbir Alamin. Sa se sis nom Allah ki li yatadamman, li mutadammin, li sou sa nom ki apel Rabbul Alamin. Kan nou pe dir Alhamdulillahi Rabbil Alamin, nou pe dir Alhamdulillahi Khaliqil Alamin. Khaliq vedir kreater, Malik vedir propriyeter, Razik vedir sustainer, selwi ki donn rizk, Muhyil Alamin, selwi ki donn lavi, Mumitul Alamin, selwi ki donn lamor, e Mudabbirul Alamin, selwi ki administre tou kiksoz. Bann mazisien pe dir, zot dir Rabbul Alamin. Zot dir Rabb, kifer? Parski Firaoun ti dir ki ete, أنا ربكم الأعلى. Sa ti dir sa. Firaoun li dir, أنا ربكم الأعلى. Alor isi, sa rad, sa repons de bann mazisien, se enn repons ki pe fer rad lor Firaoun ki ti dir, أنا ربكم الأعلى, to ni Khaliq, to ni Malik, to ni Razik, to ni Muhyi, to ni Mumit, to ni Mudabbir osi, twa. E sa realite la pou paret kan Firaoun koumans, kouma apel sa? Tahdid. Li koumans fer so domine, li koumans fer gagn per, kouma apel sa? Vedir? Non. Li koumans fer, la, mo pou touy zot la. Kouma apel sa? Hein? Vedir? Menas. Menas. Kan Firaoun pou koumans menas zot, sa repons de آمنا برب العالمين, nou pou trouve kouma bannla pou met sa an pratik ki Rabbul Alamin se Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Dakor? Alor, bann sajidin, وألقي السحرة ساجدين, bann inn amenn iman lor seki Mousa alayhi salam, e kisannla nou bizin fer ibadat, parski zot inn fer sijda, zot inn fini konpran pou kisannla bizin fer ibadat la. Sa zafer ki Firaoun ti dir ki zot pa gagn drwa pran enn lot ilah apart mwa. Zot pa gagn drwa fer ibadat pou enn lot apart mwa. Parski li dir li enn maboud pou zot. أن عبدت بني إسرائيل, to finn fer ta'bid, to finn fer zot vinn to esklav, to finn fer zot fer to ibadat. Ena tou sa la mo fini explike avan, وقومكما لنا عابدون, kouma nou pou al obeir Mousa alayhi salam ek Firaoun, kan so kominote deza pe fer ibadat pou nou. Donk, kan li fer sijda, ki anons ki bann mazisien ki inn amenn iman pe fer, ki ibadat fer zis pou Allah. Sa sijda la vedir sa. Sa sijda la vedir soumision. Sa sijda la vedir rekonet Allah so pouvwar. Sa sijda la vedir krwar dan tou bann sign Allah subhanahu wa ta'ala. Enn, آمنا برب العالمين, nou finn amenn iman lor Rabb de tou bann lemond, alamin, e trwaziem, رب موسى وهارون, nou pa pou fer ibadat pou Mousa, ni pou Haroun, mem li pou amenn sa nef sign ki Allah inn donn li, bizin fer ibadat zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, e ibadat se pa zis sijda, se pa zis sijda. Se pa zis sijda, se pa zis roukou. Non, dua osi ibada. Kisannla dir nou dua ibada? Pa Ashraf Zanou ki dir dua ibada. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, الدعاء هو العبادة. Dua se ibada. Me omoman nou pran sa dua la, nou diriz li ver enn lot apart Allah. Avek ninport ki lintansion nou kapav panse, kom shafa'a, kom tawassul, omoman nou diriz nou dua direkteman ver enn dimoun ki kit dounia, inn ale, savedir nou pe fer doua avek li, ninport ki lintansion. Ki lintansion tawassoul, ki lintansion shafa'a, oubien lintansion zis Allah ki done. Wi, dan Koran, okenn plas pa'nn dir ki demann doua avek enn lot apar Allah avek lintansion. Pa'nn dir sa. Dan tou bann ayat Koran, inn dir, "Wa man adallu mimman yad'u", kisannla ki pli egare? Selwi ki demann doua avek enn lot apar Allah. "Wa la tad'u ma'allahi ilahan akhar, fataq'uda madhmuman makhdhula." Napa demann doua pou enn lot apar Allah, oubien ansam avek Allah. Koran pa dir pa demann doua. Li pa pe dir twa demande avek enn bon lintansion. Non, li pa'nn dir sa ditou. Me nou'nn ariv dan 2021, nou ankor pe trouv dimoun pe demann doua. E sirtou bann ki pe amenn rol reformater. Mo'nn dir zot, enn dimoun pe amenn rol reformater, li pe demann doua avek enn lot apar Allah. Selman li dir, nou pa fer shirk avek Allah. Anmemtan li demande, anmemtan li dir, nou pa fer shirk avek Allah. Right. La nou'nn fini lor sahara, inn fer sijda. Mo'nn fini explik trwa pwin ladan, trwa ayat Koran. Sijda. Nou'nn tom dan sijda, se lasoumision. E pou Allah, ibadat fer pou Allah. E anmemtan, setadir zot pe denons ibadat pou Firaoun. Kan zot dir, "Amanna bi Rabbil Alamin", zot pe denons rouboubiya de Firaoun ki dir, "Ana Rabbukumul A'la." E kan zot dir, "Rabbi Mousa wa Haroun", zot pe denons pou fer ibadat pou sa bann anbiya alayhimus salam ki'nn vinn avek bann sign. Sa osi. Koumsa zot dir, "Rabbi Mousa wa Haroun." Aster Firaoun koumans koze kan li finn trouv sign. Ki li dir bann mazisien? Ki li pe rod exers lor zot la? So lotorite. Savedir kan zordi ena enn laverite pou koze, ou ena enn laverite pou fer, savedir sa lotorite zalim la, li pou met presion pou bann dimoun pa koz laverite. Se sa ki nou trouve dan Larabi, dan bann pei Golf, kan bann savan rod, mo ti dir sa, nou pa pe koz bann savan ki pe koz laverite pou denons foste, non. Seki kapav koze osi, inn rant dan prizon. Enn leta extra extaz. Me Bay Bashir, sa, dapre mwa, li kapav koze, dir, me sa, pran Bay Bashir, Bay Nagib, li pa pou koze, li, me selman, mo krwar, si li gagn de dimoun, li kapav koze. Pran li osi, nou ale. Exers lapresion. Firaoun inn koumans problem lor li, parski dayer nou fini trouve dan ayat Koran, li fini kone se hak. Hak inn paret. Li fini kone pou detrone aster. La pou perdi tronn, pou perdi larzan, pou perdi pale, tou pou perdi la. Alor, qala Firaoun lis-sahara, ki li dir bann mazisien, "Amantum bihi", dan enn ayat, oubien, "Amantum lahu qabla an a'dhana lakum?" Ki zot amenn iman lor Mousa alayhi salam e Haroun avan ki mo donn zot permision? Bizin permision pou amenn iman. E sa, mo'nn explike kan nou ti dir ki zafer mo ti dir ki bann dimoun, zot, parmi bann rezon prinsipal fer enn dimoun pa aksepte laverite ki ete. Ki mo ti explike? Parmi bann rezon pli inportan ki anpes enn dimoun aksepte laverite. Ki rezon? Ki mo ti dir? Din ki ete? Din de nou paran. Isi, nou pe trouv enn lot rezon ki fer dimoun pa aksepte laverite. Savedir, ki li pou al dir so profeser? Ki li pou al dir so alim? Ki li pou al dir so tchatcha? Ki li pou al dir? Alor, Firaoun ki li pe dir, "Amantum lahu qabla an a'dhana lakum", ou sa, "Amantum bihi qabla an a'dhana lakum?" Zot amenn iman lor Mousa alayhi salam, ou sa lor sa bann sign la, oubien lor Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, avan ki mo donn zot permision. Savedir bizin permision. Parski kan bann dimoun sorti andeor kontrol, lamem ki, kone, kan bann dimoun inn fini vinn mouton, ki pou arive? Me lotorite fer seki li oule. Lotorite fer seki li oule. Kan enn opreser, enn tiran, enn zalim, enn tarout, enn lennmi Allah subhanahu wa ta'ala, li koumans fer domine e kominote res trankil. Ale, mo dimann zot enn zafer. Nou pe asize la. Nou pe asize anpe, enn tigit so, wi. Aircon partou. La, aster la, enn fami zwif, li rant dan bis, li pran so madam, so zanfan, so misie, li rant dan lakaz. Enn Yahoud dan Palestinn, li tir li, li met li lor sime, li rant dan so lakaz, li pran so lakaz. Aster la pe ariv sa la, aster la, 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 la. Dan 2021, me ki, dan 2021, avek social media, avek Facebook, avek YouTube, avek WhatsApp, avek organizasion internasional ki ena, LONU, ONU, TONI, tou seki kapav ena. Mo pa kone ki kantite organizasion, sak organizasion ena so sou-organizasion, ek so bann pei mizilman, ek so organizasion arab mondial, avek so bann pei afrikin mondial, avek so, tou sa bann asosiasion ki ena dan lemond la, personn pa pe kapav anpes sa. Personn. Me kan bann la inn fer sa enn kou, de kou, pena personn aret zot, ki zot pou fer? Kan tou dimoun kone ki fer, tou dimoun nek pran enn map an ver, dir, "Oh, lontan Palestinn ti sa grander la, aster la li vinn sa grander la." Korek, sa enn gran zafer ki nou kapav fer. E ki pli grav ankor aster, kan Mousalman vinn defann sa, sa ena pli grav ankor sa. Kan Mousalman vini, li defann sa vol de terin e vol de propriete ki bann Yahoud pe kokin pou bann Mousalman dan Palestinn. Me sa pe ariv dan nou lepok la, aster la, la. Dan 2021 pe ariv sa la. Dan 2021, dan Titra, sepa Moutrada, dan Lenn, bann la pe rantre akoz zot perdi match kriket avek Pakistan, sa bann zanfan la, sepa zot al siport Pakistan, pe rantre, pe brile, pe touye. Nou dan 2021, pena personn pou dir Modi nanye, e nou Premie Minis fek zwenn Modi. Nou, sa bann dimoun Mousalman ki inn vot sa Premie Minis la, me li fek zwenn Modi, li vini la. Sa mem Modi ki so bann dimoun pe touy Mousalman dan Tetrada, sepa Poutrada, mo'nn bliye ki nom li ete, ousa dan Assam. Dan Assam, ena enn lot lager, enn lager terestiel. Me sa dominasion ki pe ena lor Mousalman dan Lenn la, ziska mem bann pei, ziska sa semenn la, enn parlmanter Bahreini, enn parlmanter Bahreini, li'nn soulev enn kestion dan so parlman, kot li pe dir ki kantite larzan ena ant, setadir relasion ekonomik bilateral ant Bahrein avek Lenn, li pe dir si sa kontigne, be nou bizin koup sa relasion ekonomik la. At least enn dimoun inn dibout, inn koze, at least. Be sa pe pas dan 2021 mem sa. Be enn fwa ki bann tirani, enn fwa ki bann tiran, bann zalim, bann tarout, bann lennmi Allah, kan zot koumans fer domine lor insan an zeneral e Mousalman pli partikilie, kan sa kominote Mousalman la, li napa ena okenn reaksion, ki pou arive? Me li fer seki li anvi, ler li anvi. Li fer seki li anvi, kouma li anvi, ler li anvi. Right? Alor isi, Firaon dir ki zot amenn iman san demann mwa permision. Answit, li pou koumans dir, sa se lamazi ki zot prepare. Savedir, li pe, sa kou la, li pe koumans atak bann mazisien osi, sa kou la. Li pe dir, sa bann mazisien la, zot ale, zot prepar sa kou la, zot avek Mousa alayhi salam, zot vini. Ki zafer? Ki pou fer? Ki fer? Ki fer zot fer sa? Li dir, afin ki tir, ليخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون, afin ki tir Banou Israil depi dan Lezip pou amenn zot dan Palestinn avek Mousa alayhi salam. Sa, se lapermision ki Firaon pe dir, ti bizin dimann li permision pou amenn iman. E sa, se enn kiksoz ki repete dan bann sekt. Kan enn dimoun, li fini rant dan enn sekt, enn dimoun, li rant dan enn sekt, si dir li bizin pran lakras de sa sef la, bwar li, li bwar li. Dan Lamerik, ti ena, mo ti ankor lekol, ti ena enn sekt, toulezour ou bizin amenn, sak enn dimoun ki form parti dan sa sekt la, li bizin amenn so madam pou ki zot, li gagn relasion avek sef la, toulezour. E zot tou amene. Apepre, inn gagn plis ki 25 an sa, dan Lamerik. Answit, li ti donn lord pou zot tou swiside, zot ti swiside tou dimoun. Sa, li ek so bann dimoun tou. Tou le nwit, enn parmi zot bizin amenn zot madam kit la ale. Dimoun aksepte. Aster kan mo pe dir sa, kan mo pe dir sa, personelman, mo'nn al dan Pakistan, dan IT University, dan Lahore, ena enn plas apel Nalle Baba. Laba bann ki pa gagn zanfan ale. Mwa, mo pa pou dir nanye, fer enn ti resers, al dimann bann Pakistane ki deroule laba. Mwa, mo'nn al gete ek mo lizie, mwa. Madam pa gagn ti baba, avoye. Kit ou madam la, ale. Me ki zafer? Be, se enn kiksoz ki leta bann dimoun aster ena pou sorti anba la. Bann dimoun gagn per. Firaon, li pe dir, eski zot pou amenn iman san mo donn zot permision? Alor, finalman, sa mo'nn fini explike, li pe dir, li pou dir, mwa mo oule dibien pou zot, Mousa inn vinn pou sanz zot din, Mousa inn vini pou fer fasad lor later, sa nou ti finn explike dan lepase. Aster li koumans menase. فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل. Alor, ki li koumans dir aster? Li dir la, mo fini dir zot la, mo pou koup zot lame traver. Savedir si mo koup lame drwat, lipie gos, oubien lipie gos, lame drwat. Nimero 2, savedir mo pou krisifie zot. Krisifie zot, savedir met zot lor dibwa, right? Koulout zot lor dibwa, answit pran zot, met zot lor pie tam. Right? Ena tafsir dir, li pou touy zot, li pou koup zot, li pou met zot lor pie tam. Right? Ki repons bann la done? Ki zot repons? Li dir, bann mazisien, zot fini amenn iman la, zot vinn mouminin, zot bann dimoun ki ena iman. Alor, Firaoun inn fini dir zot, zot pou gete la, la zot pou al kone ki mo pou fer avek zot. Me li ena tou lotorite dan so lame, li ena larzan dan so lame, li ena pouvwar dan so lame, li ena lapolis dan so lame, li ena mazistra dan so lame, li ena moufti dan so lame, li ena alim dan so lame, kibar oulama dan so lame, tou dan so lame. Me fer tou seki nou anvi, fer tou haram vinn halal, fer tou halal vinn haram, pena okenn problem. Sa se fenomenn faraonik ki mete dan Koran pou nou konpran. ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. Li pe dir, be, zot pou kone ki pou ariv zot la, mo pou fer seki mo pou fer avek zot. Repons de bann mazisien. Nimero 1, dan enn soura, لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات. Nou pa pou kapav sakrifie sa bann sign ki nou trouve, ki Allah inn anvoye la, pou nou al per twa aster, pa pou kapav sa. Ki kalite sa? Ki kalite sa? Get sitiasion azordi lor korona. Ki plas ki Allah pli kontan? Ki plas? Plas ki Allah pli kontan lor later. Masjid, zis 10 dimoun gagn drwa. Plas ki Allah pli kontan, zis dimoun. Dan sipermarse, konbien dimoun gagn drwa? Ilimite. Li pa'nn donn okenn sif. Subhanallah. Sa ki travay sa? Travay bann panser sa, sa travay Shaitan, Iblis ek so larme. Parski bizin tir dimoun dan masjid. Si dimoun res dan masjid, pou ena problem. Si dimoun konpran so din kouma bizin, si dimoun konpran so rizk dan kisannla so lame, kisannla ki donn lavi, kisannla ki donn lamor, kisannla ki donn izzat, kisannla ki donn zillat, kisannla ki kre nou, e kan kisannla nou ena pou al rann kont, be problem lao, problem, be si pena sa, be ferm masjid partou. Dan Koran, dan listwar de Mousa alayhi salam, bann mazisien zot pe dir Firaoun, "لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات", nou pa pou kapav sakrifie sa bann sign ki Allah inn montre nou la. An, to pa'nn kone twa mousalman, sign ki ete, to sign seki plas ki Allah pli kontan, se lakaz Allah. E to leker gagn trankilite dan zikrullah, nou lir dan Salatul Maghrib. Se ladan ki to pou gagn trankilite. Non, mousalman pankor konpran sa. Li pankor gagn yakin la, parski kan premie vag inn vini, masjid inn res mem kantite dimoun, deziem vag inn vini, masjid inn res ankor mem kantite dimoun. Kouma mo'nn dir yer dan Nour Islam, la, nou pa pe kone si pa nou ankor dan staz gagn enn kout rotin pou retourn ver Allah, ekout khoutba Sheikh Imtiaz zordi, swa nou gagn enn kout rotin pou retourn ver Allah, oubien inn ariv dan staz de pinision aster. Kisannla kone? Kone la kan nou pou al dormi, nou pou leve gramatin? Nou sir ki kan nou al dormi, avek sa kantite fasad ki ena, sa kantite shirk ki ena, sa kantite koufr ki ena, sa kantite haram ki ena, sa kantite munkarat, bann lemal inn fini propaze partou. Eski kan nou al dormi, Rasoul sallam inn montre nou al dormi avek sa yakin pou leve gramatin la? Sinon pa ti bizin lir tou sa dwa la, al dormi. Kifer li pe fer ou lir "لله ما في السماوات"? Li dir si enn dimoun inn lir sa, li'nn mor, li'nn mor lor Lislam. Kifer li dir li "اللهم أنت ربي", si to'nn lir sa? Kifer li dir "قل يا أيها الكافرون"? Parski to pou gagn jannat si to'nn mor. Ena konbien lansegnman pou montre nou kan nou pe al dormi? "الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها ويمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى." Ayat Koran pe dir kan to al dormi, se enn lamor sa. Answit, e Allah retourn sertin dimoun so rouh lematin kan li leve. Pou sertin, li pa retourne. Seki inn ariv so zour pou li mor, li pa retourn so rouh. Me ki mousalman kan al dormi, li kone gramatin, sipa so rouh pou retourne, pa pou retourne. Se pou sa ki kan gramatin nou leve, nou rouh inn retourne, nou dir, "Alhamdulillahillazi radda ilayya ruhi ila jasadi." Tou grander e remersiman pou Allah, se li ki retourn mo rouh dan mo lekor lematin. Se remersie Allah sa, parski ou ti fek mor la kan ou ti pe dormi. Alor, ena dimoun inn al dormi, linn res dormi. Ena dimoun inn al dormi, li pa'nn mor. Selwi ki inn ariv so ler, li pa'nn leve. Selwi ki pa ankor ariv so ler, li leve. Setadir, somey, se enn form de lamor ki Allah inn donn nou, avek tou bann sekre ki Allah inn garde. Bann mazisien, Allah, Allah. Bon. Bann mazisien, zot koumans reponn Firaoun. Firaoun pe res ebete, ki zot pe dir? Ki bann repons zot pe dir? "Lan nu'thiraka ala ma ja'ana minal bayyinat." Nou pa pou sakrifie sa bann prev e bann sign ki nou'nn trouve la. Hein, nou pa pou sakrifie akoz twa. Ki zot dir li? "Wallazi fatarana", selwi ki finn kre nou. Nou pa pou kapav. Allah inn kre nou, kouma nou kapav gagn to traka? "Faqdi ma anta qad", met zizman ki to anvi, fer seki to anvi, "innama taqdi hadhihil hayatad dunya", tou seki to pou kapav fer, se dan sa dunya la. Tou seki to pou kapav fer, ki ete? Hein? Ki to pou kapav fer? Firaoun, ki to pou kapav fer? Dan axirat to pou vinn laba pou donn nou pinision, non? Tou seki to pou kapav fer, zis dan dunya. Sa bann mazisien la pe dir avek Firaoun, fer seki to pou fer, tou seki to pou kapav fer, to pou kapav fer zis dan dunya la, inshallah. Semenn prosenn, inn fini ariv ler, semenn prosenn, inshallah, nou pou kontign depi la, e nou pou trouv sa fenomenn ki sa bann mazisien la, dan sa tigit letan ki zot amenn iman la, ki kantite yakin finn gagn dan zot leker, ki zot pe aksepte mor akoz Allah subhanahu wa ta'ala, selman zot pa pou aksepte fer konsesion dan zot iman, e zot pa pou aksepte deziste dan zot iman, zot pe aksepte pou gagn lamor, selman zot pa pe aksepte pou soumet a seki Firaoun pe dir. Inshallah, semenn prosenn, nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب، صرف قلوبنا على دينك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحان الله وبحمده. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.